Fenw i di Hywel Gwynryn a dwi'n gweithio fel darlledwr i'r BBC Cymru, ac yma yn y brifddinas yng Nghaerdydd y dwi'n byw ac yn gweithio. Ond mae'r daith yn cychwyn nôl yn 1942, dyna pryd ces i'n ngeni, yn Llangefni Sir Fôn, Ynys Fechan ydi Sir Fôn, oddi ar arfordir Gogledd Cymru. Wedyn mi eisiau'r ysgol gynradd yno pan oeddwn i'n tua 6 oed, a mi rhaid mi ddysgu Saesneg oherwydd Cymraeg ydy'r iaith gyntaf. Cymraeg ydy iaith y teulu a iaith yr aelwyd wedi bod ers blynyddoedd. Ac yn wir, pan oeddwn i'n mynd i'r ysgol yn Llangefni, mi oedd 95% o bobl yr ynys yn siarad Cymraeg, ond mae'r ffigwr hwnnw wedi gostwng dipyn erbyn hyn. So waith o'r ysgol gynradd, mi eisiau wedyn i'r ysgol uwchradd a mwynhau fy hun yn fawr iawn yn y fan honno, oherwydd eisiau dechrau ymddiddori mewn actio, ac mi ges i gyfle hefyd i fynd i'r studios ym Mangor i actio ar y radio. Roedd mam ei hun yn actores, a wedyn yn ei llaw hi o'n i'n mynd draw i'r studio yn gwylio'r actorion eraill wrth i'n eistedd yn dawel yn y gornel, ac wedyn un diwrnod, fe ges i gyfle i actio, a dwi'n cofio'r diwrnod hwnnw yn dda iawn. Fe ddath y cynhyrchydd at fy mam a gofyn oedd hi yn adnabod rhywun fysa'n hoffi actio ar y radio'r rhan bachgen yn yr opera sebon Teulu'r Siop, yr opera sebon Gymraeg gyntaf ar y radio fel mae'n digwydd. Ac mi ddidodd mam, wel, mae Hywel, sef fi, mae Hywel yn actio, falle bys fo mynd i gwneud. A dyma Wilbert Lloyd Roberts yn rhoi sgript i mi, nes i ddarllen y sgript yn syth bin, a mi ddidodd o, wel, mae hwn yn actor. Dim gwybod sut oedd yn gwybod hynny, ond mi oedd hwnna'n broffwydoliaeth gywir iawn, oherwydd be ddigwyddodd wedyn i neidio ymlaen chydig bach. Mi ddoes i yma i Gaerdydd yn 1960 i fynd i'r coleg cerdd a drama. Nid i ddysgu sut i actio fel mae'n digwydd, ond i ddysgu sut i fod yn athro drama. A gyda llaw, mi roedd y coleg yn y castell yma yng Nghaerdydd, tu mewn i dduriau'r castell, ac mi oedd o'n 2 flynedd hapus iawn. Ar ddiwedd y cyfnod hwnnw, fe ges i wedyn dystiolaeth a yn mod i'n digon da i fod yn athro drama. Ac yn wir, roedd gen i swydd i fynd iddi. Trys ddysgrif, swydd i fynd iddi hi, lawr y ffordd yn Mynydd Cynffig. Ond, be ddigwyddodd, oedd y mod i wedi mynd i weithio rhan amser gyda'r nos yn ystod yr haf i ennill chydig o arian cyn i mi fynd i ddysgu felly. A phwy ddath i mewn i'r lle roeddwn ni'n gweithio yn y Borough Arms yma yng Nghaerdydd, ond criw o'r BBC. Ac i dorri stori hir yn fyr, bydd ar yn ofyn mi wedyn fynd draw i'r studio ymhen rhyw 2 fis, mwyn i mi, fel roedden ni'n meddwl, mwyn i mi gael cyfle i siarad am yngwaith. Ond ar ôl cyrraedd, yr hyn roedden nhw eisiau i mi wneud oedd bod yn rhan o dîm yr rhaglen heddiw. Rhaglen gylchgrawn ddyddiol. Ac roeddwn ni i fod i mynd allan ar ffilm yn dod â rhan o Gymru o tu allan i'r studio yng nghefn gwlad Cymru, i mewn i'r studio ac i mewn i'r rhaglen. Ac fe ges i gynnig bryd hynny 3 mis o waith. A bellach dwi wedi bod efo'r BBC ers 100 mlynedd. Yn wir, dwi'n dathlu hynny eleni, 100 mlynedd o ddarlledu. A hynny drwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Dwi wedi bod yn ffodus iawn y mod i mewn gwirionedd wedi cael fy nhalu am yr holl blynyddoedd yna drwy siarad fy iaith fy hun, neu fel bydda i'n dweud drwy wrando ar bobl eraill yn siarad y Gymraeg. Felly beth dwi wedi wneud? Wel, yn ystod y cyfnod yna, dwi wedi bod o gwmpas y byd, dwi wedi bod yn Florida, yn yr America, dwi wedi bod ym Patagonia hefyd, yn Ne America, dwi wedi bod mor bell a Sarawak a Borneo, dwi wedi bod yn crwydro gwledydd Ewrop yn ffilmio rhaglenni ar gyfer plant yn ôl yn y 70au, wedyn yn yr 80au, mi nes i gyfres o'r enw Ar dy Feic. A mi eisiau mor bell a Beijing yn China, dwi'n cofio'n dda, ac roedd hwnnw yn brofiad a hanner. Felly dwi'n cyfri fy hun yn ddyn ffodus iawn y mod i nid yn unig wedi cael gwneud be dwi'n gallu wneud yn naturiol, y gallwch chi ddeud, sef siarad 15 edition, ond mae fi wedi cael gwneud gwaith mor ddiddorol a mor amrywiol hefyd. Ac yn ddiweddar,
dwi wedi mynd lawr ryw ffordd ach arall, a dwi wedi bod yn sgwennu llyfrau, a dwi wedi sgwennu un llyfr am Hugh Griffith, oedd yn actor enwog iawn. Mae'n siŵr bod chi'n gwybod am y ffilm Ben-Hur efo Charlton Heston. Wel, Hugh Griffith enillodd yr Oscar am fod yn actor cynorthwyol yn y ffilm yna. Wel, mi allwn ni mynd ymlaen wrth gwrs am oriau yn siarad am yr hyn dwi wedi wneud, ond dyna chi bwt bach o fy hanes i. A mae wedi bod yn braf iawn cael sgwrsio efo chi, a hynny yn fy iaith fy hun. Mae yna hanner miliwn ohono ni yng Nghymru rwan yn siarad yr iaith, ac i bod ti yn edwyno, mae yna ymgyrchoedd cryf iawn rwan i'w chadw hi'n fyw. Felly, diolch yn fawr i chi am wrando. Thank you for listening. Hwyl fawr.